Na, abo Tiprasani bagwi nangkukma simi ya, sara chini jara Hindu Sonatoni borok tongnai rok, Hindu dhormo biswas khainai rok, Tiprasa hamjaknai rok, borokni buma buphani bekreng tinini o kwthar salo khibiwo. Hingkha hingkhe abo jotono to dhormiyo biswasni bepar, ebong oro bekreng khibimani bisingtwi je thwinai jani phola, boni pholani mukti mano. Abo hai chini abo hajar hajar bochorni chini biswas. Hingkha hingkhe norok nukha na, oro to mane proti bochor no, bochor brum brum no 5000 ni sibo kwbang Bangladesh ni theke porjonto chini borok rok bekreng khibina hinwi phaio. Hingkha hingkhe obo North East ni sobche kotor chini mela hinwi mano, je omtwi osti bisorjon ni je mela, bo wngkha hingkhe haino borok kuthumo mela o manwi paio, abo ek dhoroner mela. Ar o mela wngkha nijini buma buphani santini bagwi, bongni muktini bagwi, kuchuk hao borokno jate thangmanani bagwi suriwi bekereng khibilaimani abo to nischoi onno charta mela theke important besi. Hingkhe norok nukna yang yang nugwi nugwi naidi, yango tukulai tonglaio, yango hingkhe baksa bekereng khibilaio. Obo tinini basically Hangrai to chwng tini aichugo se khainai. Haiphano jora kwthar to suru wngwi thangkha, chengwi thangkha ba. Jotono jani jani muchung twi oro o khailaio. O jaga o sudu Tiprasa simi ya, wanjwi rokno bo nugo. Wanjwi rok bo borok bekereng khibilai tonglaio. Agi sini to norok jotono sai mano. Tiprasa ni rajonno amol rogo omo ha kotor pura tongmani Bangladesh ni kwbangma area rok mani. Tei aboni bagwi no aro ni je Tiprasa rok borok bo oro phaio, proti bosor no phaio. Hingkhe taklai bo phaio, kwbangma no phaijak. Borok obo hai khe khibiwi borok ulo thangwi paio. Hingkhe aboni bagwi no ang norok ano oro wngkha ba. Ang jotono no kwcharna muchungo, jotono chwng o jaga o kaisa kwthar salo malailaimani, kwthar kaisa tero malailaimani, jotono hai kwchang dodor khaiwi jotono nogo jate thangmanna twi, tai je pitri torpon khailaimani, bekereng khibilaimani, abo bo jotono khaiwi chwng jotono kaham kwrwng khe nogo kiphil manna twi. Tei kaisa nugo, tini sal phano emni dino bo o jaga rogo osto khibijago. Tini salo bisi important khe khaijak. Tai tukulani tei bo hai tini kaisa. Abo to Mokor Sankranti hinwi je sajakmani, abo to norok jotono sai mano je o tinini sal emon ekta sal, je salo 18 din juddhoni pore Bhishmo o salo nasingwi tongmani. O sal ekdom kwthar je ha hinwi chwng samani, bo bai direct link wngo o salo. Aboni bagwino o salno nasingwi Bhishmo bo bini sago tir suplajak khaiwi bo salo nasingwi tongmani. Tini Pus bo thango, Mag bo phaio hinwi hino chwng. Thik o jorao. Aboni bagwino o dinno bisi naio. Hingkha hingkhe kwthar to protek sal no kwthar, protek din no kwthar. Sal tongo, tal tongo, nobar tongo. Jotono kwthar no. Tophano o din hingkha hingkhe abo bebak no dhormiyo biswas. Abo jani jani poito. Hingkha hingkhe aro o tini dino khibikhe bo tamo, taini onno dino khibikhe bo tamo, abo jani jani bisoi. Baksa bo oro khibiyawi Buddha Gaya o khibinai tongo, Ganga o khibinai tongo. O chini ba Tiprasa rok tabuk ba khalo bai khibo. Tangwi khibi hingkha hingkhe twi to twi Ganga, joto twi no twi kotor bai kwrwngo. Oro khibi bo obo thik sagoro thang kwlainai. Aboni bagwi a biswas je o jaga khibi bo kokno, twima o khibi bo a kokno, Ganga o khibi bo a kokno, Brahmaputra khibi bo a kokno. Tamokhe tini no kwthar salo khibi mankha khe chao. Hambai.